Hello, hello, hello. Woo! Charot. Bali ito, tikang pala, kaulay la naton yana tikang ha bungto han Alangalang, Leyte, nakapamatronay kita kadali, agi ha matungod man na sinugot ta an pag-uli han brush nga ginpapauli naton apoy. So, to make the story short, anya kita yana, mag-a-honest review kita since may-ada kita yana bring home nga ginhatag han aton pinadmatronan. So, mag-a-honest review kita. So, sumingana kita nga honest review. Kamatuoran it aton igsusumat base hini nga mga sura nga ginhatag ha aton. So, ayan, syahan nga putos. Ayan, may-ada kita embutido. Oo, so, try ta trasen kung pantawo. Kay kanina, nagkimikimi ako, diri nakaon ini, pero yana. Baga, naglalaway gad ak kanina, pero gin-control ko na sarili para at least may mapuputos kita. Actually, diri niya part an ginputos han akon ginpamatronan, safety ko la ini kanina, gindurot ini, pero waray ko kauna. Buli ka nga misay ka. Ako ka. Panganak na ka-honest review, ikaw na una natilaw. Charot. So, adi man, may-ada kita didi embutido. So, agi, medyo naglalaway naman hiya. Naglalaway, di ba, usa nga sintomas iton pagkaon nga medyo tipagparan-os na, malaway na hiya. Oh, something stickiness. Charot! Bali ito, joke lang. So, adi man. So, adi, adi. Di ko nakukuha it iya rasa. So, mausa pa. Perfect hiya, guys. Diri hiya tinipid. Di gud man kita maaram kun ano gud it panakot it embutido, pero it iya rasa mairo embutido. Perfect. May bunay, check. May hotdog. Ano pa ini? Basta amo na ini hiya. Pasok hiya. So, out of 10, mga 8.1. Sarap. Oh my God. Ali kita, di ba na kita didi, ano daw ini? Mashiti. Ay, humba. Okay, dam. Di ko din nawawala pa ito nit humba. So, iwat ta. Ayan. Wow. Fairness. Diri ako tinipid an ak pinanmatronan. Baga damo, sasarahid kami ni balay. Oh. Ano, may-ada it aton humba, may-ada ngadi mani, may pasas, may bulaklak ng saging. May bulaklak ng saging gihap, may-ada black beans, tambok, unod, agi daw. Perfect. Mashiti la. Humba liwat. So, ayan. Honest review kita it humba. Di ko nafe-feel it rasa. Saba. Naninimahon na hiya. Di ako maaram kung agi ini kay nakaputos hin cellophane kanina pa. Para basta amo na. Naninimahon hiya, guys. Charot. Bali ito marasa hiya, in fairness, marasa. Oh my God, ano ulit ini nga tigda nagparawa. Perfect. Diri tinipid an panakot. Perfect hiya. So, out of 10, 9. Perfect. May humba na kita, may embutido. Okay? So, what do we have? Ba, ini sinimsim na classmate. Uy! Lechon ni Papa. Okay, may-ada kita didi lechon, pero an kagurot. Huh, lima la. Tsaka. Pero kumitudog ako, baga katunga pa an lechon didto han kusina. Waray gud ako tadtari. Pamati ko nung waray ini kakaon han mga lagas. Okay. Tapos, wow. My God, marulechon hiya, guys. Perfect, marulechon it iya rasa. Medyo malabnaw la hiya kay matugnaw na din hiya. Feel ko talaga, waray ini kakaon han nauna ha amon, no? Chat-chat ko nga nagataga. Perfect, waray pula it lechon, luto hiya. Siring ko la hiya nga linuto hiya hin maupay. So, 8. Wow. Damot na sam. So, amo la ini. May-ada ni. So, tatarampuhon ko la didi hira kay papaso ni nanay kay naninimaho talaga hiya. Charot. So, may-ada na kita lechon, may embutido. Ito man, oh. Pero sigurado ako diri niya mga leftover la, an ada ha lamisa kay may-ada ako kilala nga ginpamadto nga namon an pinang-bring home an mga waray kaubos. Loko ka, di kami mga ido. So, igaanis ko dulot nato na, bring home nato nanay, may-ada hira didi pansit. Halo-halo naman may paklay. Unahon to at pansit. Perfect. Kulang la an patis. Kasi iya atay, naduruhan kadagko, di ko bet. Dapat sakto la kasi katiros. Bali may mga bato. Out of 10, mga 7. Okay na. Typical nga pansit nga diri madali magpanos amin hiya. Uy, madulot ira lechon, tikang han kaluyo nga balay. So, kitaon ta kun ano it ira difference. Tikadto na gihap, pero okay la. Mapapasok ka gihap. Okay na gihap ini ko mapasok. Perfect. Ano nga, peste ka? Di dala. Lechon it iya rasa. Out of 10, 9. Okay na ini. Uy. Uy. Sinarit ko do ini nga mga pag-honest review it akon pinanmatrunan. Diri ini do, day. Pakara. Nay! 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 Kadi, anay! Dali! Dali, kadi, anay. Dali. So, adi na, pasuan na ini kay tikadto na talaga hira tanan. Unahi it nga pansit, rifa, oh. Tifanos na, gisa no, fa. Sa amo la to, guys, dako na honest review. Papapasok ko na kanani kay di na hiya maupay it iya. Critical na hiya. Charot la. Charot! Fairness, tanan nga food marasa. Sa amo la to na ako na honest review.